El gato que aprendió a confiar. Había una vez un gato de pelaje anaranjado y mirada atenta llamado Dorado. Vivía solo en un callejón tranquilo, escondiéndose del mundo porque había aprendido que no siempre era seguro confiar. Prefería observar desde lejos y mantenerse a salvo. Un día lluvioso, Dorado miraba a los otros gatos en una casa con una cobija y una familia. Y cuando los gatos lo observaba a Dorado justo en la ventana se reían de él. Luego una señora llamada Lucía. Caminaba despacio, y encontró a Dorado debajo de un banco cuando Lucía se le acercó al gato, el gato se alejaba de ella. Al día siguiente Lucía se encontró con el mismo gato y esta vez no lo siguió, ni intentó tocarlo sino le habló con una voz suave y le trajo un poco de comida. Luego le dejó una manta para que no sienta frío y se fue. Luego Lucía siempre venía a visitar al gato. Poco a poco, Dorado comenzó a confiar. Primero se acercaba cuando ella estaba lejos, luego cuando estaba cerca, hasta que un día permitió que Lucía lo acariciara. Con el tiempo, Lucía decidió adoptarlo. Le ofreció un hogar cálido, una cama suave y una ventana donde el sol entraba cada mañana. Dorado seguía siendo cuidadoso, pero ya no tenía miedo. Gracias a Lucía, Dorado aprendió que confiar no significa olvidar, sino abrir el corazón con valentía. Y así, el gato que vivía en las sombras encontró un hogar lleno de luz y una familia. Fin.